umwanya n'umwanya inyeshamba bita AFC M23 z'abakongoma zigizwe n'abakongomani bakina abanyarwanda benshi barashobora gutera igihugu cy'u Rwanda. Ati rero bivuye kuki ivyo byagenze gute, ibintu vyifashe gute muri rusange. Ndababwiye yuko hashobora kuvyuka imvururu hagati y'abakongomani bafasha abanyarwanda muri Kongo kubera ko hariho ibintu bariko barahishurirwa bukebuke, ibintu vyinshi batari bazi byaraye bishikirijwe na president w'igihugu cy'u Rwanda mu gihe yari mu gihugu cy'Ubufaransa. Ndazi yuko abantu histoire batashoboye kuyumva canke iyi discours batashoboye kuyumva ingene president Paul Kagame bisa nuko yaravye mu mutwe bamwe mu barongozi b'abakongomani bo muri AFC M23, ba Colonel Nanga, ba Bertrand Bisimwa, ba General Sultani Makenga. Bisa nuko president w'igihugu cy'u Rwanda yamaze kuba bacamazi bidasubigwamwo kandi biboneka cyane, ndetse yarayaberetse yuko imigambi yabo idahuye niyo iriko iraranguka. Ati gute bimeze gutwarekera tubabwira yuko impera n'imperuka aba bakongomani bake bakorera u Rwanda bazosanga bariko barita mu kangaratete, bazosanga bikwegeye, bazosanga bariko baragwanira inyungu nke cyane, bariko barungukira ikindi gihugu muri rusange ntibamenye yuko bariko baragwanira igihugu cy'u Rwanda. Ati rero bimeze gute, byagenze gute. Tufatiye ku majambo president w'igihugu cy'u Rwanda yavugiye mu gihugu cy'Ubufaransa mu kiganiro yatanze, novuga yuko yavugiyemo amajambo akomeye cyane ku buryo cyagihe bavuga yuko umwana w'induru yumvira mu gwamo, bakeneye kuba bahumva, abakongomani bakeneye kumva ino discours yashoboye gutanga uno president w'igihugu cy'u Rwanda. Ati bimeze gute, byagenze gute, byose biri muri no nkuna bateguriye. Tugiye kurabira hamwe igituma president Paul Kagame asa n'uwamaze kwereka bano bakongomani bagwana M23 yuko badasangiye objectif cyangwa badasangiye intumbero. Ndetse tunarabire hamwe ivyagiye biravugwa n'abasesanguzi bagiye batandukanye, ndetse ndanababwire n'abubahwa bagiye batandukanye, harimo n'umwami w'Ububirigi nawe yagize icyo avuga ku bijanye ni discours yatanzwe na president w'igihugu cy'u Rwanda. Ariko imbere yuko dutangura ivyo vyose, umuco w'ikirundi turaramukanya. Reka manze ndabaramutse mwebwe mwese mwamana ntajyo kudukurikirana mu biganiro n'amakuru tukomeza kubashikiriza kuno rubuga rwa BM4 please making sure ko mwamaze gukora subscribe hama tubandanye tubabesha. Ushobora kudukurikirana uri mu gihugu cyawe cyiza cyo Burundi, ushobora kudukurikirana uri mu Rwanda, ushobora kudukurikirana uri muri Congo, Kenya, Tanzania, Uganda, Mozambique, South Africa, abari muri Zambia, Togo, Malawi, henshi muherereye muri Afrika. Turabizi yuko muri henshi mudukurikirana, tutibagiye n'abari Burayi, Amerika, Aziya, Oceania. Tubabwira ati mwiriwe cyangwa mwaramutse bivana amasaha mwebwe nyine muri ko muradukurikiranako. Rero no babwira yuko ibintu bigeze wandabaga umuhari w'inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda, kuko sinovuga yuko umuhari w'inyeshamba b'abakongomani, kuko igitigira nyamwinshi kiri muri no muhari n'abanyarwanda, kandi abo banyarwanda bisa nuko aribo bafata ingamba za nyuma canke aribo barepresenta binizinyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda. Tufatire ku majambo make atari menshi president w'igihugu cy'u Rwanda yavugiye mu Bufaransa, ndetse aho yavuze yuko ingorane iri muri Kongo, ingorane y'akarere atari AFC M23, ahubwo M23 ni camwa c'ingorane nyinshi ziri mu karere. Ndetse anasobanura icyatumye u Rwanda ruja mu gihugu ca Kongo mu gihe we yabihakana akavyamaganira kure. Yavuze yuko u Rwanda rwagiye muri Kongo kugira ngo rugaruze imipaka rwanyazwe mu gihe c'ubukoroni, mu gihe ubwa mbere we yavuze yuko agiye muri Kongo mu kugwanira abanyagihugu b'abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, Rwandophone. Ibindazi yuko abenshi twabanye mwagiye muravyumva, ariko kuri no musi tuvugana bisa nuko yamaze guhindura yamaze guhindura imvugo. Bisobanura yuko uno mugabo ashobora kuba afise indimi zibiri canke zirenga, kuko ico yatango yavuga uno musi bisa nuko atari ico ariko
aravuga. Rero turaje turabire hamwe ivyo umusesanguzi akomeye w'umuhinga yashoboye kuvuga ndetse afatiye kuri ano majambo Perezida w'igihugu cy'u Rwanda yashoboye gushikiriza muri no discours yatangiye mu gihugu cy'Ubufaransa. Umuhinga n'umusesanguzi yarondewe mu gusesangura ibijanye n'akahise yaragize icyo avuga ndetse anahera mu mwaka wa 2013 aho yavuze ko Joseph Kabila yagendera Goma, yavuze yuko intumbero ya AFC M23 ari kugabura igihugu ifashijwe n'ibihugu bibanye. Ico gihe hatwara Joseph Kabila, ico gihe abakongomani ntibavyemeye n'abavyemeye vyabamazemo akanya gato cyane. Mu mwaka wa 2000 rero sasa na 18 Felix Antoine Tshisekedi Chilombo ageze ku butegetsi yashatse kubomora systeme yose yubatswe na Joseph Kabila. Maze Kabila abonye ko habavye acahungira muri no muhari yarasanzwe nawe agwanya M23, asangayo bamwe mu bahoze arabategetsi kuri leta ya Tshisekedi. No kubwira yuko nka Colonel Nanga yamusanzeyo ndetse baheza barafatanya kubwira abakongomani ko ingorane ari Chilombo n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Mbere M23 ica itanga itangazo ko igomba kugwana mpaka ibakuye paka komba ya mwisho, ariko hari ubundi mugwi wo wagumye ku ntumbero yo gushaka kugwana ngo ufate Nord Kivu na Sud Kivu n'igice cyatanganyika gusa kugira plan bafise yo kugabura ishoboke. Mwumve yuko Joseph Kabila na Colonel Nanga mu gihe uyu Colonel Nanga yahambya plutôt uyu Kabila yahambya uyu Colonel Nanga bavuganye ko bagomba kugwana mpaka bakuyeho ubutegetsi bwa Kinshasa, ariko mwumve yuko hariho uwundi mugwi wo wagomba kugwana kugira ngo wifatire Nord Kivu na Sud Kivu n'igice cyatanganyika gusa kugira plan bafise kugabura ishoboka. Ico rero ni igihugu cy'u Rwanda nico cyaze gifishe iyi plan itandukanye ni yaba bategetsi ba AFC M23, ari navyo biriko biratuma balkanisation uno munsi itariko irakunda. Mu mwaka w'ibihumbi 2024 Perezida Tshisekedi yatangaje cese ko M23 atariyo igwana ahubwo ari u Rwanda rushaka kwigarurira igice cya Kongo. Abeshi muribuka Fatibeto avuga ko azotera igihugu cy'u Rwanda yihagarariye mu gisagara ca Goma. Ibi vyose murabizi mu discours yagiye aravuga mu gihe yari mu myiyamamazo. Ico gihe abakongomani babibona nk'imikino n'ubwenge buke bwa Kinshasa. Perezida w'igihugu cy'u Rwanda we yagumye ahindura intumbero y'iyi ntambara, ati yayihinduye mu buryo ubuhe: ingamba z'ubwirinzi n'imipaka, kugwanya FDLR, kugwanira abakongomani bavuga ikinyarwanda. Ubu naho aheruka ariko aravuga yuko ariko agwana ngo ashake kugaruza ubutaka yanyazwe mu gihe cy'ubukoroni. Murumva yuko amaze kuba avuga ibintu by'icambere FDLR, kugwanira abakongomani bavuga ikinyarwanda. Ubu naho aje kugaruza iki imbibe yanyazwe mu gihe cy'ubukoroni, kuko iryo jambo ryakomeye cyane kuko rikora ku mitima y'abakomeye cyane mwisi. Harimo ibihugu byose byakolonije Afrika, harimo na ONU yemeje ko imipaka y'ibihugu imbere yuko vyikukira, bisigura ko mwibuke ko ONU ariyo yemeje imipaka y'ibihugu, bisigura ko abantu bose biringagije iyi ntambara bacabona ko ibaraba. Duhereye ku mwami w'Ububirigi acumva ayo majambo y'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yavuye mu gihugu cy'Ubufaransa, President His Excellency Paul Kagame yabonye yuko atokwiyabagiza, yamenyesheje yuko President w'u Rwanda atokwiyabagiza ko u Rwanda rutariho nk'igihugu imbere y'igihumbi 1888. Yamusiguriye ati ico gihe ibihugu by'u Burundi n'u Rwanda byariho nk'ubwami kandi bwari bunini cyane. Imbere yuko abakoroni bagwita Rwanda Urundi, iyo ntambara Rwanda Urundi, iyo ntambara ishobora kuvyara izindi ntambara hagati y'ibihugu bitari bike byanyazwe ubutaka mu gihe ONU yashinga imbibe z'ibihugu. Uburorero ni bwinshi duhereye ku gihugu cy'u Rwanda nyene rwatakaje ibice vyometswe kuri Kongo
ku Buganda, kuri Tanzania. U Rwanda bavuga ko rwanyazwe ubuce buri ku Buganda, Kongo ndetse na Tanzania, ariko n'u Burundi bavuze yuko rwatakaje ibice vyometswe ku gihugu cy'u Rwanda nyene, igihugu ca Kongo ndetse na Tanzania. Zambia nayo nyene bavuga yuko hariho ibice yoba yaratakaje. Uwo musesanguzi mu vy'intambara yagarutse ku kuntu abakongomani harimo Colonel Nanga bifatanije na Kagame president w'igihugu cy'u Rwanda muri iyi ntambara, ndetse yibaza uburyo bazokwakira rino jambo president w'igihugu cy'u Rwanda yavutse. Yabandanije avuga ati biratangwe kwigaragaza ko abakongomani bahenzwe, bariko bafasha igihugu cy'u Rwanda gushika ku nyungu zabo, nibamenya ko bariko baharanira inyungu z'umwanya muto mu kwica isinzi ry'abakongomani. Arangiza atanga n'impanuro ko boshira imbere ineza y'abene igihugu, nta kintu na kimwe cotuma amaraso yabo aseseka. Ati nimwibuke incungu Patrice Lumumba yemeye gupfa ku bw'igihugu, bahindure ivyumviro vyo kwicisha abanyagihugu mu kurondera ubukuru. Aya niyo majambo uno musesanguzi yahise atekerera nk'impanuro abakongomani bose muri rusange, ariko vyerekana yuko aba bakongomani nabona intambara barimo bataraje bayitahura, ahubwo umuntu afise urufunguzo rw'intambara azi n'ivyo arimo ari uno mu president w'igihugu cy'u Rwanda. Singomvye kubarambira cyo kubabwira vyinshi, kwari kubabwira incamake, ariko no kubabwira yuko ku mirongo y'urugamba ibintu bikomeye cyane. Karenda bikemanure Uwiteka Imana bikunze turongera guhura mu bindi biganiro vyacu vy'uno moto. Turageze kugereza kwa higira amakuru mato kugira ngo muyaronke ku mwanya. Yarije Cody the Black. Bye bye.